Hello everyone, welcome back to my channel. Naidi guys, suno. Saimaya ta bobo black chumjak, o black chumjak hinwi saimaya. Sudu t-shirt simiya. Wngko. Pant bo same. Nokhana sung busuk matching. Saimaya ang bo black chumjak hinwi. Hinkhe bo ayang nogo thangjak. Hinkhe ang bo bono nanon hin thamani. Sung kono salai jiya, mane nungo black chumdi, ang bo black chumdi hinwi. Oi thamale pura same. Oh yeah. Black chumjak, ang bo black chumjak. Bai khe hayung sida saimaliya ang bo. Tabuk khe chwng bazar thana nai tongo. Hinkhe same dress khe thana hinwi tongmani. Haiphano bui Too much. Nainai besi chwng emni bazar thangkhe suno borok besi nai. Tamjani abo saimaya. Irritating, naislung. Borok besi suno naio. Abo tamo hinwi sanai. Saimaya na chwngba local celebrities. Suno, chwng bazar thangkhe bui besi suno nai lop lop kha. Saimaya twmani hai khe borok nai suno. Kisa mui kuthung rok paijaknai tongo, and then ama bo boni bagwi manwi kaisa paidi hinwi samani rang rohorjak. Rang nangya hinmani se twlangdi hinwi sa hinkhe bo twi phaikha ta. Hinkhe kaisa manwi painai amani bagwi, hinkhe ang bo khana school o ekta totoma rok songwi twlangkha. Amazing! Bobo school o, bini school to 12ta 1ta jora ma tongo, hinkhe ko morning ni mai siya ma thango. Aswk phungo to songmaya, emni bo thanda bo chamaya. Bo maimi thanda tong phano horni maimi rok chamaya. Mane kutung khaijak phano, kutung khaijak phano bo chaya. क्यों? O bagwi. Mummy ne aisa bana diya. Chwrai ni simi no besi, tamo hinwi sanai, very ladli, no? Oh, yeah. Ladli hinjak sinai ta. Besi lad pyar khe tumani, aboni natija tabuk thanda chamaya. Haino. Ano khe rwdi, ang thanda bo siya, kutung bo siya, tam hin ang bohok okhwi kha hinkhe ang mai mui mankhe pas paikha. Hai se ang. Waisa waisa khe kusum pitong se chai paijak ang siya. Ang mane kutung bo hai, mane horni mai phano ang phungo chamano, diboro phano chamano. Ang mane aswk mai mui bo ang aswk ba siya, jekono any mui ang phario. Kwkha phano wngdi, nini kumal phano wngdi, any jekono kwkha kumal ang chai mano. Hinkhe ibo khe mui basi kwrak. Chamiya ang, chamiya, bo kwkha. Kumal hinkhe to chaya chaya, kwkha bo chaya. Sudu bini favorite hinkhe, tumarok nini favorite mui hinmani? Mushroom rok no thokjago ang. Like vegetable rok thokjago ta. Oborok hinkhe bo thokjago. Mushroom, vegetable rok hinkhe. Kwkha kumal hinkhe khulumkha. Hinkhe bo tei kisa mangso thokjago hinwi khnao. Aswk ya, ani sadu bwsa, murasing bwsa. Murasing. Niramis mangsi tabuk bo. Murasing phano. Chini nogo tak Shravan mas ni, obo se chai tong. Niramis se chai tong ta ayang nogo khe. Murasing phano puilani murasing kwrwi, sadu kwrwi, joto chanai ma. Ang thumani se mukhang se suya ko. Thoi ba sabai. Ang bole thunai hinwi nai naikha. Wngkha muktri se manliya. Actually ang diboro tamjani thumya. Horo phano thumwi maya. Hingkhe horo khe bo dakti thumya ang. Kom phano ang 12ta rok bajo thunani, horo thunani. Hingkhe phungo khe dakti bachai maya ang. Miya no thuka, miya thu ang 1ta, 1ta rogo thuka ta. Tamjani sai maya. Khub kom no thu ang. Thaisi tukulai sinai do. Tumano nakha? Nadi. Papiya nakha? Obono? Darani chwrai ani kaku bwsa naithokmani naidi cute wngjak. Pura pura. Turi ano nini obo rwla? Turi ano rwdi nini obono. O, naithokma khe sukmano tabo. Sudi. O, ba. Kaku phari uta. Tebo sudi. O. Chubdi, chubdi. Teibo. Opa, tabuk se uri kha naithokma khe. Naithokma khe uri kha tabuk la. Bazar ni phaikha tabukno chwng khe. Bo tam tukha hinkhe naidi. Wngko. Nighty. Nighty si pai tubu. Sa pairo. Credit rok se riya tuma bahai. किसने खरीद के ले दिया तुमको? आपने, obviously. कुछ तो बोलो। My God, it's so big. Ang nugui no saimajak kotor hini. But big is good, no? It has, see, duri is there, no? I'll do like this and I'll wear. So expensive, 150. It's very transparent, but still 150. Kainwi nai 300 khe mankha abo. This one, I feel it's nice soothing color, no? Ta gorom ole bwrwi rok nighty no chumnani chao. He da? Thanda wngwi tong ta. Age tai bini favorite wngkha. Ibo khe bazar thangkhe ma tubunai no. Sosa. Sosa. Sosa ke bina जिंदगी अधूरा। Lusa he. Sosa khe ma tubunai. Bazar thangkhe sosa. Are, are. Wngkha. Hingkhe obo khe? Parcel. Parcel obo sabro kisa satta. आपने ही दिया है। और कौन ही है मेरा? Oh. Amazing. Parcel meya parcel bo ang no maro, ang gorib khai thanga rang kwrwi kha. Bo khe obo mas ni swkang hinkhe gwnang se sa pho. Ang khe Beton half drop ni bagwi de. Tini 2 tarik. Ang khe mas puila o hinkhe rang se kwrwi wngo. Khwna haino hai thanglaino chwng restaurant o chalainani. कल से मेरा tuition he started, I can't go. ओ, तो मैं अकेला जाना पड़ेगा। जाओ। अकेला ही खाऊंगा रेस्टोरेंट में। Emne bo sajak bo tai fast food chaya hene. He diba o na Kolkata thangkhe tai se heno. Kolkata thangwi se janai. Oh. Nogo khe chai. Tao khe ani gullu tam khlai tong hinkhe uko naidi berma yogwi tongo bo rusun mosodeng chanani kudukma wngkha chwng rusun mosodeng chajiya. Hinkhe mui rok tong phano bo rusun mosodeng thok chana muchukjagwi nai rusun mosodeng khlaikha tai khe mushroom no khe tomato bai songkha. Hinkhe taibo mui tongo, aa rok tongo hai phano bo jeno chana muchugo bo songkha ta. Hinkhe tini video aswk jora twino norok sini video no chajak khe please subscribe, like, share khaina ta boidi. Hambai.